Цхинвалы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт уӕнгты хӕрзарӕзтад. Абон аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Путины онг стадионӕй Хейты хъӕумӕ асфальт кӕнынмӕ. На данный момент завершены работы по укладке бордюрного камня и тротуарного поребрика. Уложено около 10 тысяч квадратных метров нижнего слоя асфальтобетона, выравнивающего слоя. Сегодня эти работы будут завершены, и сегодня же приступим к укладке верхнего слоя асфальтобетонного покрытия. Кусджытӕн бантыст куыстыты стыр гуырахст бакӕнын, ӕмӕ рӕстӕрцыдысты зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ, канализаци, дон ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ. Были произведены работы по заливке подпорной стены около 170 погонных метров. Также одновременно ведутся работы по переустройству колодцев инженерных сетей, это водопровод и хозяйственная канализация. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы проектмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ, пырх ӕрцыд хид ӕмӕ йӕ бынаты сӕвӕрдтой доны хӕтӕлтӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты фӕндаджы фӕрсты тротуартӕ дӕр. После проведения вот данных работ остается укладка тротуарной плитки и установка опор освещения вместе со светильниками. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр азы фагмӕ бакӕнын. Фӕндаджы дӕргъ у 1250 метры. Уый бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Иуӕй-иу бынӕтты фӕндагыл ахӕм стыр армӕтӕ сырӕзт, ӕмӕ зын цӕуӕн уыд ӕгӕрыстӕмӕй уӕзласӕн машинӕтӕн дӕр. Рог машинӕтыл дзырд дӕр нӕ цӕуы. Ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты дӕргъвӕтин рӕстӕг. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон.